Yesu hta shingbyi nga ai ni na asak hkrun lam gaw kaning re ai shara kaw du mat ai rai timung, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu nga ai. Ga baw hku na gaw, Yesu hta shingbyi nga yang, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. 37 lang na Shakawn Kungdawn kaji 40 hta e, Yehowa gaw shanhte hpe karum nga nna mawai la mu ai. Shi hta shingbyi nga ma ai majaw, shi shanhte hpe tara nlang ai ni kaw nna mawai la nna, hkye hkrang la mu ai. Ndai hta anhte hpa mu lu ai ta, ngu shaloi, Yehowa gaw shanhte hpe karum nga nna mawai la na mu ai. Yesu Hkristu hta shingbyi ai, Karai Kasang hta shingbyi nga ai ni na asak hkrun lam hpe, Karai Kasang gaw galoi mung dai Yehowa gaw karum nga ai. Dai gaw, shinggyim masha shada karum ai pyi naw gaw, anhte a na asak hkrun lam hta grai kabu yang, Karai Kasang anhte hpe karum ya ai ngu ai gaw, hpa hte galai la n lu ai kabu hpa shaman chyeju re. Karai Kasang a karum ai lam hpe kaning re ai ni lu ai ta ngu shaloi gaw, dai Madu hta, Yehowa hta, Karai Kasang hta shamyet shanat nga ai ni lu ai re. Yehowa gaw shanhte hpe karum nga nna, mawai la na mu ai, shanhte hpe makawp maga ai, mawai la ai. Dai Karai Kasang anhte hpe dai ram lit la ai re. Kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha na asak hkrun lam gaw, mungga hta tsap yang, mungga hta chye hkawm sa yang, grai pyaw ai asak hkrun lam re. Yak hkak ai n nga ai ngu na n tsun ai, yak hkak ai kata kaw rai timung, pyaw ai, kabu ai hte anhte lai di lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a laklai ai chyeju re. Shi hta shingbyi nga ai majaw, shi shanhte hpe tara nlang ai ni kaw na mawai la nna, hkye hkrang la mu ai. Tara nlang ai ni hta du mat ai rai timung, tara nlang ai ni a lata kaw anhte du mat ai rai timung, Karai Kasang gaw dai kaw na hkye la ai wa re. Dai gaw, Chyum laika hta, Petru na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi rim da hkrum sai, sat kau na matu sha rai sai. Rai timung, dai tara nlang ai ni a lata kaw nna Karai Kasang gaw shi hpe bai shalawt la ai, hkye la ai. Shi bang jahpawt yang shi sat kau hkrum sa na re, rai timung, ndai gaw, lamu kasa gaw Karai Kasang gaw shi kaw du sa nna, Petru hpe htawng kaw na shale la. Dai majaw, Karai Kasang hta shamyet shanat ai Yesu hta shingbyi nga ai ni na asak hkrun lam gaw, tara nlang ai ni lata kaw nna rai timung, Karai Kasang anhte hpe mawai la ai, anhte hpe hkye la ai. Majaw na Yoba laika daw kaba 8 kaji 22 hta, nang hpe n dawng n yawt ai ni, kaya kahpa htinggrum na mara ai, tara nlang ai ni a shara gaw htum mat na ra ai, nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na mungdan hta gade ram tara nlang ai ni up sha taw ai rai u ga, n shawp n kap ai ni byin taw rai u ga, nang ngai Karai Kasang hta, Yesu hta shingbyi nga na sha ahkyak ai. Nang ngai na asak hkrun lam, dai tara nlang ai ni na hpang de n hkan mat na ahkyak. Yesu hta shingbyi nga yang, dai tara nlang ai ni na shara gaw htum mat na re ai. Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai ni gaw, kaya kahpa htinggrum nga ai, kaya kahpa htinggrum ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw hpa baw sha ra ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hta, Yesu hta shingbyi nga na ra. Kaning re ahkying aten masa lam hta rai timung, Yesu hta shingbyi nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw mawai la na, hkye hkrang la na re. Shinggyim masha ni n lu hkye la ai shara kaw na anhte hpe kadai lu hkye la ai, Karai Kasang anhte hpe hkye la ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta hkrit hpa tsang hpa law law re. Dai ni anhte mungdan na masa lam kaw yu dat yu ga, shara shagu lagu lakut ai lam, mya lu mya sha ai lam, adup abyen zingri hkat ai, shada da ngai hte ngai ga li ga law re hkat ai, ning re mabyin ni law law byin ai. Rai timung, ndai kata kaw nna, anhte Madu hta, Yesu hta shingbyi nga ai rai yang, ning re ai lam ni kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe mawai la ai. Kaning re ai mayang manghkang nga rai timung, Karai Kasang anhte hpe mawai la ai. Bai nna, dan re ai masha e n dang di lu mat ai, Shara kaw na rai timung, Karai Kasang anhte hpe hkye la ai. Dai majaw tara nlang ai ni a shara gaw htum mat na re. Dai majaw tara nlang ai ni hpe anhte n manawn ga, tara nlang ai ni Karai Kasang hpe n chye ai ni galu kaba wa ai hpe anhte n manawn ga. Nang gade yak hkak yang yak hkak taw u ga, nang gaw lu na sha na n lu hkra yak hkak taw rai yang rai u ga, Karai Kasang hta shingbyi nga u, nang hpe hkye la na ra ai. Karai Kasang hta shingbyi nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw awng dang ai de du na, lawt lu ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai de du lu na re, hkam la lu na re. Tara nlang ai ni na shara gaw htum mat na ra ai. Gade mi law yang law u ga, gade mi shanhte rawt jat yang rawt jat wa u ga, tara nlang ai ni na shara gaw htum mat na re. Gara kaw tsun ai, Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang tsun da nga ai. Matut na mung, 125 lang na shakawn kungdawn kaji 3 hta, dingman ai ni n hkru ai amu hpe tinang a lata hte n galaw mu ga. Tara nlang ai ni a up ai sumdoi, dingman ai ni a sali wunli ntsa e mara lu na n rai. Karai Kasang a mungga anhte hpe tsun nga ai, anhte hpe sharin ya nga ai. Dingman ai ni a n hkru ai amu hpe tinang a lata hte n galaw lu mu ga. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam, Karai Kasang hta shamyet shanat nga ai, Yesu Hkristu hta shamyet shanat nga ai nang ngai na asak hkrun lam hta sadi ra na langai gaw, n hkru ai amu hpe tinang a lata hte n galaw hkrup u ga, ndai anhte sadi ra ai. Dingman ai ngu ai, Karai Kasang a mungga hta tsap ai, dai Madu Yesu Hkristu hpe shamyet shanat ai ni na asak hkrun lam, n hkru ai hpe anhte n mai galaw ai. N hkru ai lam hpe anhte a lata hte n galaw lu mu ga. Anhte na asak hkrun lam gaw kaning re ahkying aten hta rai timung, nang gade yak hkak jam jau ai hkrum yang hkrum mu ga, n hkru ai amu hpe sep kawp shum galaw. Tara nlang ai ni a amu hpe shum galaw, tara nlang ai ni hpe shum manawn, nang hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta, Karai Kasang hta manoi shi hta shingbyi let asak hkrung nga u. Karai Kasang nang ngai hpe mawai la na re, Karai Kasang nang ngai hpe hkye la na re. Dai majaw tara nlang ai ni a up ai sumdoi, dingman ai ni a sali wunli ntsa e mara lu na n rai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai anhte a lamu ga, anhte a sali wunli, anhte lu la na matu, anhte hkam la lu na matu, anhte lata kaw bai du lu na matu, hpa baw ra ai ta, ngu shaloi, nang ngai na asak hkrun lam, Yesu hta shamyet shingbyi ra ai, Yesu hta manoi ra ai. Nang ngai na asak hkrun lam gaw, tara nlang ai ni a amu hpe, n tara ai amu hpe n mai galaw ai. Dai majaw tara nlang ai ni a up ai sumdoi gaw, dingman ai ni a sali wunli ntsa e mara lu na n re ai. Nang ngai Karai Kasang hta sadi dung na, Karai Kasang hta manoi na asak hkrung nga ai rai yang, anhte a lamu ga hpe kadai wa madu lu na? Nang ngai Karai Kasang hpe manoi let, Karai Kasang hpe tsawra let asak hkrung ai rai yang, anhte a lamu ga, anhte a sali wunli hpe tara nlang ai ni gaw n lu up ai. Shanhte up la n mai, shanhte madu la n mai. Hpa majaw, Karai Kasang anhte a matu jaw da ai, anhte ni Karai Kasang a sadi dung ai rai yang, anhte na matu sha re. Israela amyu masha ni hpe e, hpa majaw mayam prat de du mat ai, hpa majaw mayam shatai kau ai, Karai Kasang hpe shingtu yin ai majaw re. Shanhte a lamu ga hpe hpa majaw masha ni a lata de ap kau ra mat ai. Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe shingtu yin ai majaw re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam gaw, kaning re ahkying aten hta rai timung, nang Yesu hta shingbyi nga ai rai yang, Madu hta nang noi nga ai rai yang, nang hpa lam hta mung n tsang ra ai. Tara nlang ai ni anhte hpe n lu madu ai. Hpa majaw, anhte a Madu gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e ahkyak ai gaw, anhte langai hprai, anhte amyu sha ni, yawng hkra hte, Karai Kasang hta, Yesu hta shingbyi nga na sha ahkyak ai. Yesu hta shingbyi nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni hpe Karai Kasang mawai la na, Karai Kasang hkye la na re. Dai majaw Luka laika daw kaba 18 kaji 7 hta, Karai Kasang gaw matsan dum lama nga ai rai nna, shi hpe shani shana hpyi jahtau nga ai, shi a lata la ai ni a hpang maga de tara dara ya ai, ngu na, nga na wu ni? Karai Kasang gaw matsan dum lama ai rai nga na, Karai Kasang gaw matsan dum lama ai rai nna, matsan dum lama ai. Karai Kasang anhte hpe n matsan dum yang, anhte hpa n lu ni, hpa n dang di, anhte na asak hkrun lam gaw kaman sha re. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe galoi shum-du gumgyin. Mi sha tsun ai, Israela amyu masha ni mayam tai ra mat ai, shanhte a mungdan masha ni up sha mat ai gaw, shanhte ni Karai Kasang hpe shum-du gumgyin ai majaw re, Karai Kasang hta n shingbyi ai majaw re, shanhte a atsam, shanhte a nyan hpaji hta, shanhte a n-gun hta shanhte shingbyi ai, machyu ai majaw, Karai Kasang hpe shingdu kayin wa ai majaw, shanhte na asak hkrun lam hkrat sum mat ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte ni Karai Kasang hta n noi ai, Karai Kasang hta n shingbyi ai sha, tinang a n-gun atsam hta sha anhte shingbyi dat, tinang a myit ra ai hku na sha anhte matut na asak hkrung wa na, Karai Kasang hpe shingdu kayin kau na nga yang, anhte na asak hkrun lam ni ya na hta grau na hkrat sum mat na ra ai. Anhte a mungdan ya na hta grau na anhte tat kau ra na ra ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw, Yehowa hta shingbyi nga na sha ahkyak ai, n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum hku na, Chyum daw langai hpe hti mayu ai, Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 17 kaji 39 hta, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe hkrai hkrit hkungga nga mu, shi gaw nanhte hpe hpyen ai ni yawng a lata na shaw mawai la na ra ai. Dai gaw, nang kaw tsun ai, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe hkrai hkrit hkungga nga mu. Dai ni anhte hkrit hkungga ra na gaw Karai Kasang hpe re. Anhte grau nna tsawra na mung Karai Kasang re. Dai majaw nanhte a Yehowa Karai Kasang hpe hkrai sha hkrit hkungga nga mu, shi gaw nanhte hpe hpyen ai ni yawng a lata na shaw mawai la na ra ai. Karai Kasang a ga sadi re ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra nna, Karai Kasang hta shingbyi nga ai ni, dai Madu hta shingbyi nga ai ni na asak hkrun lam, Yesu hta shingbyi nga ai ni na asak hkrun lam gaw, hpyen ni yawng a lata na shaw mawai la ai hkrum na re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, Karai Kasang a mawai la ai lam, Karai Kasang a hkye la ai lam hpe anhte hkam la lu na matu, Yesu hta shingbyi nga yang chyu sha anhte lu ai re. Anhte a asak hkrun lam galu kaba wa na matu mung, Yesu hta shingbyi nga yang chyu sha mai byin ai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw mungga hkam la nga anhte yawng hkra hte, anhte a shingbyi shara gaw Madu Yesu Hkristu re. Yesu hta sha shingbyi nga ga, ngu na mungga de n-gun jaw ai hkam la sai yawng hkra hte hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam mada ai hku na chye na shangun u ga, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai.